Shalom. Oras madihita. Nang masuk mahita di parmingguata sadario ni maminggu rogate. Tapas ada marohata jala martang yang mahita di bagasan roh. Tapukama marhite endesian buku ende nomor 10 sada ayat sada do temangihut. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma di jaho bay denai baru, anunga di pabay ni bana akaha holongan, nunga di pabotohon jaho bahatuaonna, nunga di papatar ibana hati goronna diadopan niaka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana somurung didok hatamdo. Ikon manaon hami jalan mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asa rap hami dohot ibana tu hasangapon. Sai parohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham jalahot hami dihapor seon nature. Asa tok-tok makirim di haheheon dohot diasa ngapon sogot. Na dilehom mutu akan napor sea diho. Amin.
pangihon hamuma patikni di bata, patik paduahon. Dang jadi ganaumu jalad dang jadi sumaunmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi bagasan aik na ditoru ni tano, ianggo tungga besi sobaon manang si oloan. Dia dola pateni odo ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi ibana marsomba tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jaladang jadi oluan begu manang ulpuhan di hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugason ni homitan. Atong rap mangido gogo mahita sia tuata, lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan di bata, saya pargogoy mahami, mangulahon na hobar. Amin. Topo tima dosata ale manami jala debata nami na di badua gijang pargogo na satu dosan pardengkan bahasa doho jala ro di saleleng-leleng na doa sini roham saya marpamuati maroham di hajahaton nami jala saya unang be ingot akka dosa nami ai jot-jot do hami mardosa marado pokko jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalesyon nami, unang ngalangasini roham, saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata haton nami, paluahami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot te hasasani dosa. Songonondo dihatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akana lu jadalana sorat. Hupasonak pehamu. Buat hamu maugaku tuhamu. Guruhon hamu masyanau. Aina labok doau. Jala serep maroha. Asa dabotan hasorangan ton dimuna. Ai labok do augaku. Jalaneang do dohot hapuh hupar sapahon hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Mari kita
Hatani debata nagabe turpuk di hari mingguon imanani enet sian pangukapon bindu 4 ayat 1 10 sada. Pangukapon bindu 4 ayat 1 10 sada jalata jahama margati soring. Adong diganu parngolu naopati onom habong-habong nabe namar mata donasida humaliang dohot di bagasan dang maradian nasida arian dohot borngin maddok nabadia do Tuhan debata si gonggom saluhutna nau ngadong hian si parngului nanaeng roh. Jalo mamanukap situana 20 pati di jolo nina hudul di habangsanai di soba mapangulu sia saleleng-leleng nai di peakom matupal nasida tu jolo ni habangsai huhut mandok. Songoni masahatna martua dolakana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Maredei. Taha tidakkom maha porsiao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiao di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jauba ido ama pargugu na satu dosa na tumapalangit pembatan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jauba na sasadai imana tubuhon ni si Maria na gabe-gabean sentri porbadia adoran sungguhan ido tuhata na tumau na berniti pangumuan ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau binar silang na tua tulur namula mengulu jari patuluhon nama naik tu surgo lahut dul di siamu ni di bata Jahoba amanai pargogo na satu desami di simai bana pambalap sogo tetanon mangumi halak na mengulu dot namate au porsea ditodi perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia dohtia sesane dosa dohtia tai nama mulak mengulu segot daging halak mate dohtia ngulu anda surah sudah. Amin. Tabege matik ting di tadi mingguon jalan non diuduti dohot tangiang pangudiana. Salam. Horas madita sasudina. Tabegema titing duriatta di bugasan minggon. Naparjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sederon ima minggu kantate do topik mareddema hamu di Jahoba.
Napa duahon pakebosion ni Padita Resort. Sadarion Minggu tanggal 15 Mei 2022, Padita HKP Resort Mampang Perapatan, Padita Sanghong Pancarnaor Sarjana Teologi MM Marhobas di HKP MT Haryono. Napatuluhon ruas napida mamuka sadarion Minggu tanggal 15 Mei 2022 nunga pida huria keluarga Amang Cardi Eli Haryanto Hutagaol inatai Priska Valija Siombing dosada anak konasida alamat Jalan Rengas Tolu nomor 3A RT 003 RW 02 Rau Barat Kebayoran Baru masuk sektor 2 nasida pida tu HKP Cilincing. Paupaton Pesta Gotilon. Pesta Puncak Gotilon naik foto-foto di hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022. Rakmai Tamanupahi di Pesta Gotilon rumang ni kegiatan ima. Sadarion Minggu tanggal 15 Mei 2022 naik Patupaudo Bajar sektor 2. Palimahon pertayangan sektor. Dari Selasa tanggal 17 Mei 2022 masuk pukul 10 siang Tolu Pulwip melalui Zoom meeting dengan meeting ID walu tolu kosong sada opak sada tolu walu 57. Patu-patu do partang melalui di sektor sada nama Jawi keluarga Nyonya Nabi Tupulu Sonia Boru Manurung Panopon Patanakon Hatani Debata. Dari Rabu tanggal 10 lalu Mei 2022 pukul 10 WIB naik Patupado PD lansia maringanan di gedung serbaguna di Sesoma Tusude lansia Asaria Madohoti PHD. Dari Kamis tanggal 10 siang Mei 2022 pukul 10 WIB naik Patupado PHD Paropuan maringanan di gedung serbaguna di Sesoma Tusude Paropuan Asaria Madohoti PHD. Dari Sabtu tanggal 20 lalu Mei 2022 pukul 10 siang naik Patupado PD Ama maringanan di gedung serbaguna di Sesoma Tusude Ama Asaria Madohoti PHD. Napapituhon kebaktian Padang Naposobulung. Dari Sabtu tanggal 21 Mei 2022 pukul 7 WIB maringanan di Villa Pancawati Bogor naik Patupaon kebaktian Padang Naposobulung HKBP Mampang Perapatan. Pinabotot sudah Naposobulung asa mengisi formulir mariteling Google Form naung di Sagion. Pendaftaran nalubabak ma tanggal 10 Mei 2022 Manang Sadarion. Pawaluon Peliat Tujolo. Dari Minggu tanggal 22 Mei 2022 naik foto-foto do Peliat Tujolo laho perluan tu Pesta Gotilon tahun 2022. Nomor sia permingguan sekolah minggu. Dari Minggu tanggal 22 Mei 2022 maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Perapatan naik patu paut do parmingguon ianakon sekolah minggu 5 kelas sedang kelas 3 kelas 1 kelas 4 SD alani pinaboto tusude akan atoras asa mangisi formulir persetujuan kehadiran secara offline nanong di pasar kurs sekolah minggu tunasida melatih ma di kerja sawata nomor 10 pesta peringatan hana naik Tuhan Yesus Kristus. Dari Kamis tanggal 26 Mei 2022 ima pesta peringatan hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Maraminggu nasomal dohita bahasa Indonesia pukul 7 WIB, bahasa Batak pukul sia 30 WIB. Dalam marpedet tujolo dohita baik tupak pengembangan masyarakat HKBP Manang Pekmas HKBP. Sabtu sada
padidion na badia. Pinoto tu sude ruas nehuria HKBP Mampang Parapatan dia kanatoras nanaing mabuan anak konna majalo padidion na badia asa mandaptar marhite mengisi formulir padidion na badia na diparadi huriatta jalaboy mata jalo esian situa sektor nabe. Waktu pelaksanaan akan dilaksanakan sesuai dengan protokol kesehatan. 12 Palang Merah Indonesia. Hobartu surat sian Palang Merah Indonesia nomor 140 garing JS PMI garing UDD garing 5 angka Romami garing tahun 2022 taringot tu donor darah. Pinoboton tu ruas HKBP Mampang Parapatan di hari Minggu 20 Mei 2022 pukul 10 sada 30 naik patu paut do kegiatan donor darah sian PMI Maringanan di Gedung Serbaguna. Di ruas nanaing madonor darah boy menghubungi ketua seksi ama Bapak Hisar Parulian Pandiangan. 10 tolu pesta paduan suara lansia sedistrik. Dari sini tanggal 25 Juli 2022 Maringanan di Sopo Mapikir HKBP naik patu paut do pesta paduan suara lansia sedistrik. Pendaftaran paling lambat hari Senin tanggal 10 Juni 2022. 14 Sekolah Tinggi Bibil Pro HKBP. Sekolah Tinggi Bibil Pro HKBP membuka pendaftaran mahasiswa baru tahun ajaran 2022-2023 di Laguboti, Sumatera Utara. Pendaftaran dimulai tanggal 4 Mei 1 sada Juli 2022. Pinobotot sudah ruas nanaing mendaftar boima menghubungi sekretariat Huriatta. 15 Sekolah Tinggi Guru Huria. Sekolah Tinggi Guru Huria HKBP membuka pendaftaran mahasiswa baru tahun ajaran 2022-2023 di Sipoholon. Pendaftaran dimulai tanggal 10 Mei 1 Juli 2022. Pinoboton turuas ni Huria nanaing mendaftar boima menghubungi sekretariat Huriatta. 16 Sekolah Tinggi Diakonis HKBP. Sekolah Tinggi Diakonis HKBP membuka pendaftaran mahasiswa baru tahun ajaran 2022-2023 di Balige. Pendaftaran dilaksanakan setiap hari. Pinoboto ruas ni Huria nanaing mendaftar boema menghubungi sekretariat Huriatta. Ruas Namar Sahid. Tabuama di bagas tangyakta Namar Sahid 5. Nyonya Lubat Tobing Herlina Buru Hutasoid Sitorsada dirawat di RSPP. Napaduahon Amang P. Siombing dirawat di rumah sakit SPP. Napatuluon Situa D. Sidabutar dirawat di Jabu. Hatani Dibata Pasak Madalam Mutu Jahoba Jalhapo Simana Asaibana Paturehon. Pesalmen pelulupitu ayat 5. Ulang tahun. Paralado ruas pasaton selang ulang tahun turuas ni Huriatta nomor ulang tahun Ibu Gasan Saminggon. Idok hatane di bata ay tamban nido diho gajang ni hari-hari doho tahun dingulum doho dame puda tolu ayat 2. Parepengon tabereng ma diharotas nungadong di tabe. Songonima saknitikting Huriatta dibugasan Saminggon tuhatta mamasu-masu. Malupit tanga mahita matangyang mahita. Puji-pujian hamuliateon di pasar raname tuho amang paninggan basa. Natoktong mangaliatik di hami ruasmon. Buhami Tuhan sehat. Buhami Tuhan marminggu di sedarion tau pangasampokko. Tuhan
sudenai alin rongram do tuhami benaboi hami marminggu sadarion. Ipe Tuhan di sudea ka ngulunawi na maragami mulutuk pe Tuhan na orang malo hami martangiang mangido tuho tu pangarupion anak komudu hami Tuhan ajarai hami marparangin na dengan aido tu di jaroko tu hami di gulunami Tuhan tengkong nami do de kegiatan-kegiatan ni huriam di bogasan mingguon ima di Pesta Gutilon tahun 2022 asang giat sudah Tuhan pangaliapran dia kasih benonna lama nupaki di Pesta Gutilon la pada lator program huria di tahun 2020 so di Tuhan di partengan sektor naik patung naido partengan sektor di bogasa minggon na nama jawui keluarannya nabi 70 baru manurung Tuhan sipata gale doa mi Tuhan lau mamuji guarmu melalui partengan sektor alai na posto ranami Tuhan saleleng lekodo pedi hami ngulu na posto rohanami boy hami tujulano la paninggaton akka ngulunami siganupari lau pasang apokko so ini Tuhan di lanjutan ni untuk patanakon hatani ribata ima di patupa lansia di patupa ama do parupuan Tuhan disod doa mi gudang marsiajar Tuhan dia ka mamuji pasang apokko anggiat Tuhan sudah hami akka lansia parupuan ama mengambil prak kami Tuhan di pertengani asa dong Tuhan manambah bohal nami lama muji guarmu nabadiai nah soni Tuhan uracana kami do imalau coba tiap padang naposo bulung tutik-tikin yang roh Tuhan bersama Tuhan sudah ka nahu bartusi do taka nabui sepatu paun ni huria lama nupaki lam mangurupi akka sekolah mi mangurupi akka naposo bulung lao melalui kebaktian padang di luar ni gereja asama mereng na sida Tuhan dia ka sude akka citamu na di Portibion Tuhan naksongoni dia ka perminggu sekolah minggu kalau mereka do Tuhan nungalam melandai COVID-19 siaon mulai nami ma Tuhan masuk sekolah minggu untuk kelas 3 sampai kelas 4 SD asang giat Tuhan rohami akan akon nami ijuji hami tu minggu-minggu nang ro lamar minggu anu nga urang lebih tu 2 tahun akon nami sekolah minggu mar minggu secara online napos toran nami Tuhan pas pasomu do sudia ka yanak kon nami aidu na Tuhan sebagai generasi di hami tu tiki-tiki naneng ro naksongani Tuhan di paringota anak Tuhan Yesus Kristus tanggal 26 Mei 2022 asang giat Tuhan mardida hami sudah diaka hasanga bumi nong naik ko Tuhan tumuna gijang itu tan pos nurana kana porsea tuho asang giat tami Tuhan lam ringgas mamuji warmu nabadiai Tuhan naksoni me rencana nek padi nabadia batu pama tuminggu berikutna asa sudah ma Tuhan hami pabuani akon nami akas terdiri tujulom aidu tan sada dalan dia kana kon nami lau manadaho tujuluanon Tuhan nang tengkon nami tong pesta paduan suara sedistrik asang giat lansiaon boy lam semangat nah tapi nasida Tuhan ngalam gajang urna sia lama tua alai boy di lenasida rohana semangatna melalui paduan suara lansia sedistrik Tuhan totong do sesonami diaka yanakon nami nagawi sekolah Bibel Pro sekolah tinggi huria do sekolah tinggi diakonis asa dongnya asalap taba Tuhan no bertahun guarmu no badiai tuhami yang nakon nami bojujun nami lamar sekolah tu sekolah tinggi Bibel Pro guru ria do diakonis amang nawasa tatong tengon nami ruas nami namar sahid Tuhan hodo pandawoni diaka ngulunami kana mar sahid
Surdu koma Tuhan tangamu na subwede itu na tutuan namion. Asalam humisar daging nasida. Asalam humisar nasida dekat nasida Tuhan. Asa wireng nasida Tuhan aka kesehatan tujulanon. Asa boy hami Tuhan marpungu igarajon mamuji guarmu na badiai. So ni ma Tuhan nakana ulang tahun leko gajang numur diak kadungan nami. Anggit ma itu Allah pasang pokok tujulanon mamuji guarmu na badiai. Tukuna itu ane begonai ma hatam na badia ni pasat padita tonga-tonga nami persiapo mami to Allah majaloi asa dong bual nami pakkon nami mini pak seminggon lau madlani ari-ari ngulu nami Tuhan urang debe Tuhan akka sepengon nami tujulum alai nataluk to Tuhan napastoni tuhami itikina atong pasat tayo ato tanyang namion hola mangasahon gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus matanya kami tuho. Amin. Uhud papungu pele anak perjolo merende hitasian buku yang di nomor 290 sada.
Damini debatan na sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam sehat madihita saluhutna. Horas. Molotung pe hubuka masker. Alai tetap mahita diudulata menggunakan masker dan mengikuti protokol kesehatan nakpe nong melandai COVID-10 sia di tonga-tonga ni bangsota. Huriana hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu kantate nomor 8 ediok kamuma ede puji-pujian tu debata imanakin naung tatangihon najinahon ni paragenda ede nai baru hata ni debata na tersurat di 2 Musa bidu 15 mamuka sian ayat 10 sia sahat ro di ayat 20 sada ujaha madihita tapayut ihut madi bagasan rohat tabi ai bongot tu bagasan laut do hodani raja parau dot akka huretana ro di parsihudulna jadi di pasuang Jehoba ma akka ayat ni lauti mangalikupi nasida alayang gohalak Israel mardalan dinamahiyang donasida di tonga-tonga ni laut dungi ditiup si Maryam boru panurirang ibotoni si Aaron odap sada di bagasan tanganna jala ruar sude akka boru-boru marudur-rudur mangihutton ibana masitiup odak nabe jadi maredde tari parma si Maryam tunasida maredde mahamutu Jehoba ai marmulia situtudo ibana oda do parsihudulna do soppontu bagasan laut ido anggo sahatna Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus molo jinaha turpukon pasti dodang terlepas sian bindu sebelumna tidak terlepas dari pasal sebelumnya puasa ai sianido taboto puasa isuraton turpukon nagabe jamitatta tidak terlepas dari pasal sebelumnya sehingga nats ini bisa kita pahami ahadona masa dihatiai apa yang terjadi pada saat itu. Boasa buat si Maryam udap. Boasa gabe marlas ni roha nasida maredde nasida. Kenapa mereka bernyanyi dengan begitu sukacitanya? Molo sinukut tu hita gadup marsada-sada heado hita maredde. Pasti semua kita menjawab iya saya pernah bernyanyi. Ragam do edetta. Ditikilas do rohata. Maredde hita marolo polop todiki itiki mardonga kita sohulo waso ito niango rongit ina dakulo waso ito niango rongit ola niango dang diolowas ditiki mardongan itiki nang rapi tanah dua hasian manduda bayoni inna itikiro pangujunan saitiop matangaku saitoguau itikiro parsahiton tung macegodang ragam do edde si edde honota sesuai dengan pergumulan yang kita hadapi sesuai dengan permasalahan yang kita hadapi, sesuai hobbartu lasni roha arsak si taonon pangujunan na masa di tonga-tonga ni ngoluta.
Ido makana dina parjolo hudok sudedo hita ya marede satolup hita mangalusi ya. Nang pe sifata pas-pasan suarat tai alai dina marede hita ungkapan dari dalam hati natarojar sian bagasa rohata nagabe kesaksian nagabe si hati dangon nagabe lasni roha mengungkapkan apa yang ada di dalam hati kita. Bisa saja nyanyian itu menjadi penguatan dalam hidup kita untuk menghadapi pergumulan. Bisa saja nyanyian itu menyatakan sukacita kita karena Tuhan menyertai kita. Bisa saja aku bernyanyi di nama redde au asalas rohani dongaku. Di nama redde au lau mangapuli rohaku. Di nama redde au ala ido nagabe mata pencaharianku. Adong do di nama redde au asa songon na di bege halaki jago au marede mau. Ragam. Namun sadana pasti nyanyian sesungguhnya merupakan pujian, kesaksian, pengakuan dan ucapan syukur atas kebaikan Tuhan di dalam hidupku. Amin. Pujian, kesaksian, pengakuan dan ucapan syukur atas kebaikan Tuhan dalam hidupku. Asini rohani debatana songo dia. Rosi tau noni di pargogoi debataau. Ro kopit 10 sia ipaloas debataau mamolusi. Ro permasalahan perekonomian, ro permasalahan di tonga-tonga di keluarga, ro persirangan perdegingon, pergumulan pangujunani. Ro lasni roha di paingot debata doau. Ungkapan yang mendorong kita mengapa kita bernyanyi, karena bernyanyi kita merasakan campur tangan Tuhan, penguatan dari Tuhan, pengampunan dosa, terlebih lagi bahwa Tuhan menyertai hidup kita. Alanido molo adong kategorial di Ganup Huria secara khusus di HKBP Mampang Perapatan selalu dengan mempersiapkan diri untuk menyanyikan lagu puji-pujian. Apalagi dung COVID-10 sion 2 tahun tertahan hanya bernyanyi di balik masker. Tetapi setelah 2 tahun ini bersuka cita semuanya untuk bagaimana menyatakan kesaksiannya, pujiannya, bernyanyi di tonga-tonga ni huria. Ay baru masuk dope lansia ngadua kornai kosiguruon. Ala nilas nirohai. Ungkapan pujian bahwa di haton nasida tong do didongani debata boy nasida mamulus COVID-10 sion. Di hatuan nasida boy nasida dope marpungu rap dongan salansia, sehingga mereka mempersiapkan diri jala molo markor molo marguru nasida tidak bisa main-main. BG ninna guru BG-on, tangi ninna guru tangi, BG hamujo di BG, supaya nyanyian itu dak kasal mangedehon. Tetapi nyanyian itu memampu kita jala takasta boto bahwa nyanyian itu adalah kesaksian kita. Dakolan mangedehon, dakolan penampilan, tetapi bernyanyi merasakan berkat Tuhan yang telah memberikan kesehatan kepada kita. Sehingga berkat itu kita jadikan kesaksian melalui omma pujian nami itu debata. Tung macebelga holong di rohani debata. Omma nahu pasahat tami marhite edde puji-pujian. Odo na pinasahat ni debata marhite turpukta di bagasa tikion. Dinata kasta boto songo dia do perdalanan ni ngolo ni bangso Israel 300 lubi
leleng nasida mengalami 420 tahun nasida mengalami perbudakan, mabain nasida gabi huma susah. Ada informasi bahwa mereka akan dibebaskan, namun kekerasan hati Firaun mabain nasida ikon tertakut jala kembali musik tu perbudakan. Nunga di leon 10 tulah tu Firaun lau asa malua bangsoi alai tetap do keras. Firaun tetap bersikeras, hatinya keras untuk tidak membebaskan bangsa Israel. Dung boy nasida haluar sian habuangani, ta boy mata bayakon berkisar ribuan don nasida. Madalani kaluar sian tano perbudakan ni. Pada saat mereka berjalan, tiba di penghujung jalan, di mana di belakang dikejar-kejar oleh prajurit Firaun. Hatop nasida asa hatop pamateon, dapat iko pamateon nama, mulusui pamasuk musik kembali. Sampai di ujung mereka hanya menatap laut yang begitu luasnya. Muruk mana sida, Musa wasa pola pakaloro muhami, bereng mak, tong dosongonon. Tumago mami di bagas, tumago mamate hami di bagas. Di siya udang do susu situat ni loba. Jaga lengkap nang pe mati pe hami di sida pola buat daripada mate hami di son ikon. Ikos songonon nama maju salah, mundur pun salah. Maju mereka timbung tol laut, mundur mereka ditembak musuh, dibunuh. Tidak ada kehidupan, tidak ada solusi. Alai ima holong ni rohani debata nang pe songoni pabayanat tatu debata nang pe sipata olo ita marungutungut nang pe sipata olo ita maniblis dalan ni debata nang pe sipata ita manudal hot debata lupa hita tu ibana tung macebel gado holong na. Apa yang terjadi? Tadda halongangan na macebel ga mardalan nasida di aik laut na mahiyang, boy nasida mamulus aik lauti. Di huton akka prajuriti ma, gabe marsada mamusa aik lauti, mati dosu di akka prajuriti. Tada halongan na songonima, kebesaran nasi songonima, las nirohan nasi songonima, penyertaan nani ida, nagabe kesaksian, na dibayan si Maryam. Sehingga dia mengambil rebana, dia mengajak semuanya untuk bernyanyi bersuka cita, berkantate, menyanyikan akan kebesaran Tuhan, penyertaan Tuhan. HP nang pe si juga rukung bangsoi tong doholong rohani debata. Nang pe olo sipata marungutungut bangsoi tong doholong rohani debata. Nang pe sipata olo bangsoi dang mangihut ton jala manudal hodalanna maduahon ibana tong doholong rohani debata. Nuaing dihita ma. Dang mungkin behita songon bangsa Israel ikon mamolus di air mahiyang itu sudah tidak ada lagi. Tetapi pergumulan itu pasti ada dalam kehidupan kita. Si taonon pasti marsika suring do masa di tonga-tonga ni ngulutta. Molo didoakan itu masih sakku Said Nabi. Olodo taida disan marlasin roha ape diiba arsa ni roha. Olodo taida disan songon natabo hape diiba ngacitan. Diida sehat disan hape iba ngamarsahit. Ragam pergumulan, ragam sitaonon. Tetapi bagaimana jala bohado hita mampu menceritakan hinabalga holong ni roha ni debata di tonga-tonga ni ngulutta asabui hita markantate. Molo didok hidupmu adalah nyanyian. Edehom mangulum jala ngulum do edem. Edde hom mangolum jala ngolum do edde.
bagaimana hidup kita, songo dia ngoluta, songo dia pergumulata, songo dia sitaonota, songo dia lasni rohata, lasi mata edehon marado perdebata. Gabe sada pujian di tonga-tonga ni ngoluta marado perdebata. Songo dia malas ni rohata mamuji debata, songo nima ngoluta di tonga-tonga ni liak portibion. Jadi dangadong besongon dunia ini panggung sandiwara, dangadong be. Jangan biarkan diri kita hidup di dalam sandiwara. Karena hidup dalam kesandiwaraan itu adalah kepura-puraan. Hidup di dalam kepura-puraan hanya menampilkan, hanya mendatangkan nista dan dosa. Atar di jolo ibana burju, ipu di ibana marungut-ungut. Ijolona denggat sudah hata, ibu dina dihatai. Alani dihita na inaholongan itu hatta Yesus Kristus. Bagaimana hidup itu adalah satu nyanyian, dan nyanyikanlah hidupmu. Hidup kita yang bersuka cita, hidup kita yang bergumul, nyanyikanlah hanya seruan kepada Tuhan. Bagaimana nyanyian yang kita kumandangkan bisa menyentuh dan membuat orang mengerti, oh namarsa doi bana, oh tada doi bana di bagasan pergumulan, oh las dorohana, lasongonima edeta markanta tehita di tonga-tonga ni uria. Minggu nasal pu jamita tataringo tu si Dorcas manang si Tabita. Songo dia matalenta nadong jalan na dimiliki si Tabita. Sada panonu do ibana, irupi ibana do sude akan na dihumaliang na, dinamati ibana lasongoni na solongoni matari luilo aka humaliang na mangida ibana ala ni burju ni pabayanan na. Orang baik pastinya akan merasa, akan dirasakan kehilangan ketika dia mati. Nuaing di pabotohod debata marhiti si Maryam, talenta na dimiliki sebagai orang atau dia bisa bernyanyi, dia menyatakan bahwa nyanyian itu adalah ungkapan perasaan, pujian, kesaksian, pengakuan, ucapan syukur bahwa Allah begitu baik. Songoni mah burjuni debata. Taau hodo burjuni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Pasti tawon. Di bangku pendidikan akayana kota, di sude aka keluarga ni gelekta pinopar, sude aka pakobasiot tatarlumo bi di tonga-tonga ni huria. Sehingga nyanyian itu mampu menjadi sukacita dan membawa damai di tonga-tonga ni ngoluta. Alani dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Talenta nong pinasahat ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Adong doi talenta na boy bernyanyi. Adong doi talenta boy bermain musik. Adong do talenta boy melakukan pelayanan yang lainnya. Godang jala sude nunga di pasat debata talenta tuhita. Mari kita pakai. Dia yang bisa bermusik, dia yang bisa bermain organ, mari sampaikan pesan itu, nyanyian itu, sukacita itu untuk bisa bernyanyi bersama-sama. Bukan sebaliknya, ala nama loa umar organ lomo-lomoku. Ala nama loa umar organ ba lo maisi molo dipangido dilean, molo sipangido baunang. Ala do malo doa umar rede ba lomoku. Molo dipangido ba marideo, molo soy pangido ba unang. Tidak. Tetapi persembahkanlah itu dengan kerendahan hati, torup ni roha, lau mamuji guwarni debatha. Karena tidak ada yang bisa, tidak ada yang pintar, tetapi semua dipintarkan dan dibisakan oleh Tuhan. Alani tapak kemai. Hidup kita di tonga-tonga ni huria, bernyanyi merupakan pergumulan hidup itu mampu untuk dinyatakan dan menjadi saksi. Ngolum ma edehon ma ngolum. Alani bohado hita.
dengan kesungguhan hati. Dengan kesungguhan hati. Ias bulus sian nasa rohatta nata eddehoni imana patuduhon. Dengan basa jala balga ni holong ni debata jala godang ni asini rohan ni debata ikon tapuji magwarna. Haruslah hidup kita memuji nama Tuhan. Hidup makana ama ende honoku. Pemusik boleh menyanyikan lagu itu? Nah, undang marangan-angan. Nomor 11 ayat 1 sampai 2. Ayat saya ada be. Tabukka maju. Lap mahita mangidehon. Pikirkan sudah terlebih dahulu dipikirkan oleh Tuhan. Ana sota pikir hon nunga perjolo dipikir hon debatatu hita. Ana tasakap nunga perjolo disakapi debatatu hita. Nasa salut di tonga-tonga ni ngolutan nunga di parade debata hobar tulomo ni rohan ni debata alani pujiot tama ibana saleleng hita mangolu di hasiangan. Tolu hal na pinasaat ni debata marhite turpukta di bagasan tikion na parjolo damang do dainaung ingot titama na poso ingot hitama salelik kita mangulu di tanon marsika soring do namasa sampai titik nadir terakhir pun ketidakmampuan dan ketidakberdayata dang dipasubu debata hita saidonganan nado hita rasi rasa sahat rodi ujung ni ajal ta. Nabedia do ibana saluhutna manoba ibana. Napedua hon didok marhite turpukta di bagasan tikion. Tahilalao do hina denggan pembahenan dengan bahasa pembahenan ni debata tu hita. Marilah kita mengucap syukur. Jalan apa tuluhon hati dakkom mai marhite kantate. Ngolum do edde homa ngolum. Amin. Mauliati rohanami diho ali Jehovah perdinggan basa. Hatam na bedida marsaringer di tonga-tongan ni permingguan nami di bagasat tikion. Ajari hameli Tuhan. Asaboy hami makatidakon. Asido dinggan ni basam na hujalo hami. Ditiki marsak kami. Ditikiro pangujunani. Ditikiro pergumulani. Ditikilas rohanami. Dang pasubo mubuti hami. Saidonganamu do hami. Nang pesipata hami manibil siad dalanmo. Nang pesipata mabainjut roham. Nang pesipata dao hami siako. Alay totop doholong do roham. Tujol manisia. Alani asi maroham di hamili Tuhan. Dongani mahami. Rasi rasa roh di ujung ni ajal nami. Dipaingoto doali Tuhan ragam pasu-pasu na hujalo hami di perdalanan ngulu nami. Boy hubulus hami si tahun ni. Boy hubulus hami kopit 10 siaon. Boy hami merlas ni roha marpungu di bagas joromon. Mangulahon. Ulaon nang pakubasyo di tonga-tongan ni huriam. Di tonga-tongan ni keluarga nami. Di tonga-tongan ni parkerejuan. Ajari hami madok mau lihat salut nai. Jala dipaingoto dari Tuhan
disaluhut nai ikon hati dako kami doi marhite puji-pujian nami tuho ikon auhon nami do gagas buhil di bagasan ngulu nami ai hodo debata nama dongani ngulu nami ai hodo debata neko si pujian nami dang adong debata na asing niho alani Tuhan pahot marohado pikiran nami lau mamuji gowarmu nabadiai. Amin. Marede hita hu tapasat peliata di bagasan las niroha. Kita nyanyikan ayatnya yang pertama sambil bangkit berdiri. Ale debata aman nami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut sileon-leon na denggan dok nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tuho sai jalo mai gabiwap na khusus di julum pasu-pasu mai jalar ramoti asahu parhasia kami peleanon patibulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohan nami marhiti hite todim asalamu tadahami godang nisi leon-leon mi tuhami asalam girgir hami medok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hamis sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahamesian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutodim.